Berbisyu ing tampang na, ami abe-abe, ing mulit bandawan ya. Ing alwing Domingo, ning katungkulan yu, pamilya, ing Dios, ngeni pa banua yu, mepatyut, meyabit, metung lang pusu yu, ampon kaisipan, piabe-abe yu. Bayu ye pupusan ing kekong tipunan, kandilang malapit king lual ye gawan, iti at ing ibnos a sadyang gagawan, manibat king mula kekayu yung kawan. Mataying king ngeni king balang pusu yu. Lalung pagsikapan king dake ning bie yu. Yang daramdaman yu karing sarili yu. Pamagkalub ning Dios pabie ne kekayu. At ating amanung keko idala. Iting gamale di bang makikilala. Bayu nga patutuan king ibie kung tema. Kebat na ning bulan, aldo yu at petsa. Uling kapupusan ne ning kekong atyu. Bilang yung gagawan ning susi ning bie yu. Balalung isipan at pagkukuan yu. Ing ibie kung iti, dala ya kekayu. Bilang keng regalu kekayu kekongan. Bapa ing lalaki ing kayanakan. Ikong sabla-sabla ginung kaunaan, iti depatan neng eni manyang gawan. Ya ing pasabi nang eni daralakwa, bakong makilala nung pili na kayu. Ampong anggang wakas ing lugud king Ginu, areting damdaman yu ngeni dalakwa. Minunang panaun. Libro sasabian. Aning ebanghelyo na anggang e Dios ya. Ginamit nang taung iya ne. king panaun ngeni. Makanyan mu naman, dapot ika ngeni, lubus yung kabaluan. Ing gana-gana, ing yatu datang yan, marayu pa iti pamaku na laluan. Sinisi ya ing Dios, yatu king linggub ya. Dapot ing militari, nganing pepasabia. Bukud nang asawa, anak na asawa, at tunggal kapare, karing lelangan. Pepasabia no rin, kabang mamandu na, ay tigulisan, inya talumbuk ya, nanu ing migawan, nanu ing depat da, uling ating tanda, iti sinabi na. Ing metung a yalpul, anang mengamanwa, istung yan mayakit, babon a yadiwa, itang pati-pati, lumbuk ya ing yata, detang mapamira, susubuk king Ginu. Kewa na itinan, yan sinabi da ya, ikit na ning Dios, ala lang kumpiyansa, iti bane-bane, anak na iti dela, samalan ing lalan, ing daun iti ngana. Inyang meyari nin daun dang sakayan, anay dakup yu na, ding anggang animal, ati kayung sabla, ana ning dela yan, akit yu na ngeni, ing yatu lumbuk yan, ing pakapalalim, iti minirana, masikan lang tuknang, ing danum lanto na, 40 al, doya lang tuknang na, arang bubulisa, nang e bumburang pa. Anting sasabian mu, lumbuk ya ing yatu, at yang mumura na, ing danum palaya, nanu ing gewa ning Dios, pinyule re pawa, o yan ing pati-pati, king arbul tiniwa. E ne tinakup da, na sadyang gewa yan. daratang, sanda madlang ora, anang menalese yan, at alang miligtas e yu kakalingwan, ana ing maigit, maging asin ya yan. Bukud nang asawa e meniwala ya, keni yang milyari ing aduang anak na. Inyang yang nate yu iti mitatau na, bukud ila mang miligtas iti ngana. Kanita mimula, iya ya mu naman, ding mismung anak na tira ne lesingan. Meyakit we batyo, dai na merakan, ing kaparusan king yatu yeto naman. Pakilala ning Dios inyang ititu ya, anang mangamanu karing maglakad na, anggang itang ginawa pin mibait ya, lalabang ang baka megawa na. Panaun nung ngeni, makanyan mu naman. Yang bayu miraras e kong daramdaman. Iyan i gabie ning pangakung daratang. Uling pangaku ning Dios e kong Iti na sasaksian yu ing kekanaku, sino mayayakit tanggal di tangana. Iti ne mibumukung akakit yu na ya, mabilu kaya to, di pinipinto ya. Anya ketang misan ting sinabing tau, opisyalis ya kagalan a e balu kung inyang pagawa keng ibna ning volcano, ayat yu keng bunduk nganang mengamanu. Detang ibnu na pun ngana paintunan ya. Kanilang minunang bulkan dela kuya. Ing anyang marapat yang tunggal-tunggal na. Sedes e kundak kane mikamali ya. Makananu ing ibnu minunang gewa ku, ya itang papaitong balang idaliyu. Ana total naman, bulkan ya naman o, parehu ra wari, kaya itinisi ko. Ita mitas na yang milyaring linto yang, o yang salu, o yang pabange, mibus niya. Makabang panaun tinutul ing tola, at angga maneri ting mayayakit pa. At ating alagad kaya tinupad na, at inyang propeta mialiwang paralan. Ananu e mu na ing pangaku e datang, ing e ganagana alay palitayan. Ing lagyu ning Ginu oy nidamdaman yu, at panawan da na ding malugud propeta yu. Moises, makalang kalulus-lulus, igit da ing dagat, pinignan i Kristo. Iti kalamu ring yatu melinis ya, detang sasalangsang kang genian la, mesabi ing alwing mensahe ning kekotera ku. At bayu ko ilun ding reberada ku, gisingan keng saglit amanung binye ku. Aldo na kanita ing pamilipun yu. Akung menitalan nung e yu kinuan. Oras na ning purung e ko ku daralan. Sana nung malyari ing ukul yung tenam, e ne ing aduan ku e na matakuyan. Nung malyari ing kung sali ku kaya ku, gamitan yung sapat e ya masira wa. Bulan ning Enero pagkatandanan yu, mapit na ing bulan, petsa na mapit na wa. Ikit yung metupan, porke nung mitas ya, inya matataulian, e di ku yan dela. Alang taung makibalu king bukas na, nung e mu ing Dios, tandanan yu sana. Inyang panaun da ring alagad a Dios, inaus nang tapan a mengamanu. Ngeni kakung aduan, tuma kayung batu, ukyat ka keng bunduk na ning delawa. Detang sabla-sabla karing alagad nang, anggaman kabilan ding tosu at yulam, at mapamiray e bisang mibata, manikal magkarga ani talintoyan. Migdala nang batu a pinuailangan. Gewa ring aliwa marakilang mayan, at deta ning tapat a manu lang dimdam, lang pamagkunwari deti dela rayan. Itang minarapat king bunduk katinan, anang mengamanu pa mu ko painawan. Ipili yung batu nanung inisip na, ding magdalang tosu ketang panaun na. Gewa na ning Ginu, gewa nung tinape, ing kaunan-unan iti yang milyari. Minisip no naman detang magsubuk ngeni, pangadtu king sabian na king bunduk Calvary. Pakarakut ko man ding dalan kung batu, anggang mabayat lang maragulang kaku. Gawa nung tinape arang mangamanu, oneng gawa ning Dios lang makimarito. Nyang mipainawa la king bunduk ipatnang, sinabi na naman ulit at gawa la. Magdala nang batu ding tosu de patda, pekarakul do rede ya dala-dala. Inyang miras no king bunduk no ya bilang, nanay bili no papainawa kayu. Istung deng batung deng gewang tinape wa, maragulang bili ning kepamian yu. Oy, ning gawan yu para kong subukan. Basibas malaut ing marayudasan. Yang malugud kaku a pilu at bibig. Batung telanjang, minoket ing mundo. Ginu sinubuk nang, e ko basibas nang, maraing dasan dang, kanang menamadre, bilang malugud kaya. Lagyung kaligtasan, manibat kekayu, nalunal nang maling, gewa na ning Ginu, inyang pasibayung, kutbut ne na ing yatu, detang alagad nang memili yang tutu. Kapamilatan nang pinili ikayu, liway kung memili, ngeni panaun yung mananu na sana, mibule-bule a laba, ing pamamiraye, e makoyang tutu. Oy, ing kasalan yu, magbayad yung karga, lalu yung tuntunan, utus magmaribang, anya ing kasabi ning Dios, gawan yu yang keko mamiraye, anggang anting manggang. E ku panamdaman nanumang sabian dung. Yang ibie at bunduk ya mu rin, ya na tinding tampuk. Masakit ya ing tiunang, mayap ang gawan ku, at gawan yu naman, ignos ang binunang. Makananu kaya yan balikan mu lang? Detang ignos, kanitang minunang. Yan bayu ya mitdas, aldo-aldo dadalit ya. Ngening meyakit ne, merapat, metanal. Kaybat paintunan me iti kaya kataliran. Nya mu ginising ku ing sablang kapagayan. Iko'y makalunus, yang iling paramdam. Ing kekong sarili, pari, biliyong. Yaku ing katutuan, yagkas kekayu. Kanyang pinambanwang pamamaala ku, penaring mumunang anay ku atyu. Ing kaunan-unan, depat ku nanu lang, keknang tunggal-tunggal, kasi didimdamdam. Ibie ku ing buri yu, ing kegana-gana, misan metung tamu kalitang meunang. Ibie ku ing buri yu, ibie ku yu kanaku, at ibie ku naman nanumang nasa yu. Istung e metupat at ning sasabian ku, dalum yu king Dios, ana ning dela ku. At mengan makasadya na ya itang kayang kulkul, pitupad na. Balang sinalaksan king kaunan-unan, Kristo pamagmula agad nong pilutan. Dapot keni balen matni kung sasabian, sikapan yung matilako ing kamangmangan. Inya mipamata na ku king tapat yu, misan deng gapi de isnang de natiyu, misan de patang laki tilinawe ku, apat a masakit, ila tinampunan yu. Pilan la katau itunggal-tunggalan, arakan pilit papaintun da, detang gitnos na kunara, e makabalan. Mibule-bule kung yan pag-isipan ku, nanu kaya ing yapse matulid karenong. Keni ro ikit king nona punyo, petsang 43 bilang papaintuno. E matagan na kung e ku pigsikasuan, dapot e mu maryaring e ku bungkalan. Ing kaunan-unan anggang e mityu yan, libro makasulat e yu kakaiwan. Keni magpupasle ing kekayung petsang, ikong sabla-sabla a manungkulanan. Ing rebelada ku nung ating marilang, oye kung marine, alap kung tala, itutud ding sabla nung king katuliran, e king sarili yu payung kukuman. Magsalita kayu sa kalameramdam, nanu ye kakaya king lagyu alam. Ing kung minuna, Dios me marusa ya. Manibat king mula, keno pibabadang. Detang sablang diktan, maring pinutul kayang, yaku mang gewa ku ne karetang minuna. Pikli ko man tandun pilan lang bebilang, nanu ye yu bilang minunang delan. Malulunus na ku, tina ko bepagal. Migabat ka na ku kekong kaugalian. Dapot mu ing aduan ku puros na iting bayu. E yu ne tatagpisan na ing launong. Puros nang matulid ing agagawa yu, at banten nung mayap deting sarili yu. Nung nanu ing dapat iti lako yu na, selese ko sabla e la makakutlang. Uling panaun na ing yatu gipit la, gipit neng masolunan dalan yu sana. Panuanan yung sabla, kalabinan manat yung dadala kung sabla akung menaman. At talwi yang dili na ku ing bansa yu, kanyang pamipamu. Nung e dili maunlad a bansa, iting birasan lang. Deng paligid nang gatyu yan sakut na. Patatandanan yu aku, akit yu lang. E makul ing ayu, pag yu tornado. Atin lamang katumbas a babie ning Ginu, ikong sabla-sabla ing andanan yu. Ing kekayung anak, iti pakisabi ku, ginawa lang sabla karelang mayumu. Ikong manungkulan metung tukyan yu, karing pamagmisyon iti bante kayu. Kanita mayakit king kekanakan, punta ne uli reng sibu ring tanda na. Iko na ing mandilung miminung sabana, ali ke makanyan sa mung buke ko na. Ing lagyu ning Ginu kayu ko man manuan. Mandila sa kayung kagawan. Pataling anak yu, patalit yu naman. Itang panalangin. Ing panalangin ko. Ikong balikbayan, ngeni nuanan kayu. Ing mangkalamidan, mayabang bat yu. Uling king kukunan, ing lagyu ning Ginung ketang lubus-lubus e manamdaman. Ay pati king ngeni salamat nang gabay. Sana'y ikong sabla e yu papalimuan. Iko'y modelo at iko'y paniwalaan. Anak ampon banua, iko'y desa. Ing pamagpamari na sasalian ku. E yu kumanunan pakambu-ambu ku. Iyang bunduk kayan makakalasag ku, at karing mensaheros ke ku sasabian ku. Uling nung mamusmus yang keng misumpalan, e mipabale ku keng paungayan. Lalu pu marapit yang dalang bitakan, angga yang marayu yang akwa nang dasan. Ing panalangin yu at panalangin ku, at pamanyawan king Dios ding mensahero. Detang tutung banal iti kekekayu, ila ring guguardia, manualan, ing mapagmatulang mikapaluto, yaku ing palaing kekayu daratang, bang mabie ing balu, e la ko pamanyang, aduan ku king Dios, ing isan santo nang apostol Santiago. Parati. Ketang metung a Dios, kadua ing Banal a Espiritu, i apostol a sawang sasaup pu at susube kekatamu, at kekayung pengaku ampong kapatad, yabut ke pu ing mayap a oras kekayu. Happy New Year pu. King dita kapinandit, malapit ne naman mapupus ing kekatamung petsang kikuan. Saganan taya ing mayung banua. Nung makananu karing aldo napun, ing saup na ning Banal a Espiritu at ning Apung Ginu, e ya kinawa karing balang pinandit karing kekatang pamanggalo, lalung-lalu na king rekomendasyun king kekatang kasalpantayanan. Ikit tamu ampong apatyu akilala karing kekatamung sarili, nung nanu man ing kalamidad. Papabalita na ning Banal a Espiritu, pauli na ning dapat tamung malaki. E na kata kakawangan ning Dios, uling balu ku ing pamikakalugud ampong pamisasangan metung atyu ya kekatamu. Sana tulad nang pasibayu ning Dios karing aldo bukas, nung nanu la man ding kalamidad a daratang king petsa tamung kikuan, ing tapat a pamaniwala at tapat a pamamintu ketang metung a Dios, a alang pamagkunwari, ya pung gawan tamung pisasanmetungan. Sana muna ing kanakung sarili. Bang kanita nung nanu la man ding panaun a daratang karing aldo bukas, agyang nanu mang kalamidad, uling ikit na ning Dios kekatamu ing pamisasanmetung, makanyan tayang pasibayung mandasan angga king kawakasan da ring kekatamung bie. Ing kekatang pamaniwala king kekatang kasalpantayanan, e taya pu dirinan pamikialangan ampong pamagkunwari, kapatad ku ampong pengari. Uling sasabian na naman ning Ebanghelyo, biruan me ing Anak ning Tau, e me bibiruan ing Espiritu Santo. Meyakit pu ampong metangal karing memundasyun king kekatang kasalpantayanan. Salamat king Dios, karing pengari ta pang makatagan a mapilan, yaku siguru maralas kung sasabian kekayu, ay paliwanag kekayu. Sana metung lang maging uriran kekatamu, itamung anak dang mamintu, ay king tungkulan king salukuyan. Uling bayu ing kekatamung petsa, bayu tamu ampo ing e gana-gana. Lako ta na ing ugali tamung minuna. Ngining gumulung ya ing petsa tamu ngeni, lakuan ta na at e ta na dadala pasibayu. Uling sabi na naman ning Banal a Espiritu, e me kanu tatagpi ing aral keng bayu. Uling agad ya namang masira ing tagpi. Sana purus na ngan pung bayu ing agawa tamu, karing malating dapat tamu, apapatula taya ing Dios. Bang kanita karing aldo bukas, nanu la katang panuanan. Ing pamikakalugud yang mumunang dili kekatamu. Uling balu kung mikakalugud ta naman. Nya pin sabi na ning Banal a Espiritu, karing aldo minuna, karing kayang alagad, e tamu pu makiapus na ing maging pusu kekatamu. Pengari ku ampong kapatad. Sabi na naman ning Banal a Espiritu nandin, lawen yu ngana ring kekong kailangan. King karelang gewa, meyakit ing pamisasanmetung. Balu ku pu kekatamu, mayakit ya naman ing pamisasanmetung. Uling kasabian da ring kekatamung pengari, lalu na itang pengari ku, inyang mabie pa. Sabi na, madalas sabian na kekatamu, nung nganang anti ya man kabayat ing bubuat, pero ngana nung mabilug ya at madala ring mamuat, ngana maynan yang anti patpat. Tutu ya pu ita, pengari ku ampong. Agyang anti ya pa kabayat ing maging problema ampong daralan tamu king bie. Itang matapat nang pamanalig king Apung Ginu e taya kalingwan, at ing matapat a pamisasanmetung tamu, pamikakalugud, ya pu ing mumunang magdala kekatamu. Ngeni pu, e na ku masyadung pakakapan ing kanakung pamipagsalita kekayu. Salamat pu karing kekatamung kayanakan. At salamat pu naman karing aliwang bansa. Yan pu, alang sawang susuporta king kekatang kasalpantayanan, sana itulud na ning Dios. At yu king aliwang bansa, angga kekatamung melakuan ing kanuanan a bie, bibie na ne keng daratang a bayung banua. At kaybat pu ing kekatamung salu-salu, Kanya pung Domingo, alas 3 ning gatpanapun. Kaybat pu, detang anggang misan tumagun, panayan da kayu, inumpisan ta ne pu ketang milabas a banua, mayayang yang merapat at masanting yang meyakit kekatamu ing pamisasan. Metung pa ning kakalugud, ito ya, ngeni man pu gawan taya, e taya mo. Lalung-lalu na, aduan ku pu ing kekayung pansin, ikayu kayabe kung opisyales. Ne pu? Kasi, yang, kung wari keng tayu, yang, itamu mumuna dang lalawan a uliran deng kekatamung kapatad. Kaya ku pu, e ku sasabian ing asasabi ku keni, agawa ku nito. Pero ketang bane-bane, kagumdan ning kanakung pamilya, kagawan ku, mitungkulan ku, anggang ito. Ngeni pu yang, pasibayu, magdala tamu pu kanung gifts nung malyari, mililibayan. Exchange gift pu kanu, alagang 300 pesos. Gawan taya naman pu keng address keng Domingo. Anya pin pu, e mu pu kekami na manungkulan. Ini, ali pu, kekatamu ya naman pu, itang kekatamung pamisalu-salu keng Domingo, mag-umpisa ya pu alas 3. Bayang lunto, lalung maigit ing pamikakalugud. Pasibayu pu, welcome pu kareng balikbayan. Ne pu, sana keng datang a panaun, lalu na pung panuanan ning Dios, dana kekatamu. Ngeni pu pasibayu ya pu king mayap a oras kekayu ngan. Lumual tamu pu, ketang candlelight tamu, retang kekatangan. Okay na. Okay. Tamu pung simba keng Domingo pu. Dang pung pisaup-saup ta ngeni, 5,238 la pu. Tapos deng 6,500 bayu Jerusalem. From Maestro, ilalabas ming banua, pigkalub mu, Ginu. Pasalamat, lamungan, petsa ming atyu, darasan mi, Ginu. Ibie me ing tagumpe kekami, aldo-aldo babandi kekami. Ibie mi anggang atyu. Malugud a kekaming Ibpa, ngening pinandit a iti ing makanyan ke pung misasanmetung i ke pung sablang anak mu. Bang Ibpa, ing makanyan da ka pung pasalamatan ampong purian, ngening pinandit a iti i ke pung sablang, anggana Ibpa reting mangaibtang kayanakan mangatua, anggana Ibpa reting kekaming pengari. Dios ku, ing makanyan ke pung misasanmetung ngening pinandit a iti, bang makanyan da ka Ibpang purian ampong pasalamatan karing dapat mung mangayat kekami. Ngening pinandit a iti, Dios ku, ing makanyan mi la pung duruku ring kekeng balang kanuan. Manyawad kami Ibpang patawad keka karing aldo napun abatyawan mu la man pu ring kakulangan kekami. Ibpa, ngening lalapit kami, i ke pung sabla-sabla, paintulutan mung Dios ku, ing malating iyain mi ngening kaurasan, ing makanyan la pung miras king kekang banal a kakarinan. Deli pung kekaming kapasalamatan keka ngening pinandit. Dios ku, ing makanyan mu pung tanggapan antimong ain ngening kapinanditan a iti, Dios ku. Nung wa man karing aldo ming milabas, ding balang katau kekami, Ibpa, ing dinabas la man pu ding pagsubuk, dapat, Ginung Dios, menatili kang atyu kekami. Dininan mu ke pung lakas bang lumaban. Dininan mu ke pung ganap a kabiasnan bang makanyan mi lang gawan katuliran. Awat mi pu, Dios ku, king aldo ming bukas, pablasang Ginu, e mi pu kamalayan iti. Manyawad ke keka, Ginu, nung makananu mu ke pung iningat king pepabanua, makanyan mu naman sarlu king kekaming daratang a panaun, Ibpa, ing lalu mu ke pang dinan sikanan, dinan mu ke ngan pung tetagan, dinan mu ke ngan pung kabiasnan. Dios ku, lalung maigit makanyan mu ke pung dinan kapibabatan. Ibpa, paintulut mu ngening pinandit, nung makananung ding kekaming pengaring alang patugut susubebe kekami. Dios ku, nung makananung ngening kaurasan a iti dininan mu nang lakas, dininan mu rugung sikanan, bang malyaring mantabe kekami karing kekaming gawan, king ikasulung na, Ibpa, ning kekeng kasalpantayanan. Lalung maigit, Ibpa, deting pinili mu karing dakal, antimong kekang taletenan ing kekang upaya. Dios ku, ing makanyan mu ngan sarung para-parang pagkaluban nang sikanan, bang makanyan la Ibpang makagawa at makapamintu pa karing luid. Dios ku, ing makanyan la sarung makagawa at makatupad pu karing daratang ming panaun. Ika sinabi mu, Ginung Dios, iting kasakitan na ning kekaming panaun, dapat kapamilatan da reting pili, kapamilatan da ring kekeng mangalating dapat. Dios ko, ing makanyan mu la pung pakuyaran deting kasakitan. Ginu, ngening kaurasan a iti, o ining kekang iglesia, makanyan ke pung manalangin, Ibpa, karing daratang a panaun. Wa man, Dios ko, babalita da la ring kekang banal, igpapaintulut mu, ika pu ing malyaring mantabe kekami. Dios ko, reting kekaming kapatad, a nung makananung mengandayuan la naman, nukarin la man sargung suluk na ning kekaming yatu. Dios ko, ing makanyan mu pung kaulan king kekang upaya, ilaut mu la king nanumang kapaamakan kalupa na naman ing kamirgung anak mung atyu keti. Ginu, karing aldo ming bukas, aduan mi pung Ibpa, pilan na mu pung oras, a nung makananung salubungan mi ing kekaming daratang a panaun, Ibpa, ing makanyan ngan sargung kapayapan ing kekaming dalanan, king uli na, Ibpa, ning kekeng kapanulan ampong kapanaligan keka. Dios ko, ing kekang banal a lugud yargu ing kekeng aligan. Ibpa, ngening pinandit a iti, o reni Ibpang banal ding kekaming dalum, keka ngening pinandit, ika pu ing matnube kekami, ika pu ing kekaming sandigan karing balang oras. Dios ko, nanumang pagsubuk, ika pu ing atyu, ika ing laging mantabe kekami. Dios ko, ya pu ing kekaming awat ngening pinandit a iti. Ibpang banal, dakal pung dakal a salamat, king uli na, Ibpa, ning kekang lugud ampong pamipala ngening kaurasan a iti, nung makananu pung payapa kaming miras, ike pung sablang anak mu, king kekaming tabernakulong iti, o king tipunan a iti, makanyan mu naman sarung potang muli kami, Ibpa, payapa ke ngan. Ginu, ngening pinandit a iti, o reni ring anak kung awat keka, ing banal mung subebe ampong upaya, yargu ing kekeng aligan, kapayapan ke ngan pu karing daratang a panaun. Mayap a oras ngan pu kekongan. Dakal a salamat. Happy New Year pu kekongan. God bless all. Happy New Year!